Ҭагалан амзақәа руак азы гәаҭарак аҳасабала Аҟәатәи амшын баӷәаза иадгылараны иҟоуп акруизтә лайнер «Князь Владимир». Уи азы мчыбжьык аԥхьа ари аҭыԥ иахьаҵанакуа амшын арҵауларазы аусмҩаԥгатәқәа ирылагеит. Абаӷәаза акәша-мыкәша аӡы 5-6 метра иҵаулоуп, аха зыӡбахә ҳамоу алайнер асқьала иаадгыларц азы уи азхаӡом. Аплан ишарбоу ала, 8 метрак рҟынӡа амшын арҵаулара аҭахуп, аӷба «Князь Владимир» ԥықәсларада асқьалаҿ иадгыло, иацу азыҳәан убас аплан ишарбоу еиԥш имҩаԥаҳгоит. Есымша ахәлара иаарымнахаанӡа аусзуҩцәа анышәи алыкьи рыҭгара иаҿуп. Ари аус аҿы рхы иадырхәоит атехника ҷыда. Акруизтә лайнер «Князь Владимир» апрограмма инақәыршәаны 2020 шықәса рзы ауп аныҟәара ианалаго, аха уи азы раԥхьа имҩаԥгатәуп агәаҭаратә рейс. Еилкаатәуп иахьынӡазалшо аӷба асқьала иаадгылартә еиԥш аҟаҵара. Анаҩс иагу иабзоу алкааны аусурақәа ирыцырҵоит, шықәсык ашьҭахь аӷба Аҟәатәи абаӷәаза ԥынгылада иаадгыларц азы. Гәаҭаратә ҳасабла аӷба, аплан ишану еиԥш, иаароуп ҳазҭагылоу амзазы, ма, ну, иара аусмҩаԥгатәқәа иаҭаху зегьы ҳрыхьӡар, убри аамҭазы аԥсшьацәа ада аекипаж мацара аауеит, игәаҳҭарц азыҳәан. 2020 шықәсазы иаауеит аԥсшьацәа аманы, шьҭа 2020 шықәсазы хәынтә-фынтә Аԥсны Аҟәатәи асқьалаҿы инеиртә аҭагылазаашьақәа ԥаҳҵоит. 2020 шықәсазы асқьала иаадгылараны иҟоу аӷба иҭыҵуа аԥсшьаҩцәа амшын аԥшаҳәахьы иназго мҩакы акәхоит. Абри ижәбо амҩа заҵәык ауп аус зуло. Абаӷәазагьы рҭагаланқәа аркхоит. Уи адагьы абаӷәаза аҩныҵҟа аҳазалхратәи, аҳәаахьчаратәи ҭыԥ еиҿкаахоит. Урҭ зегьы ирхысны ауп аԥсшьаҩцәа ақалақь ишалало. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Степан Мартиросиан, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.